Sit. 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 Good. Paglayin mo, ma. Paglayin mo. Sit. Magkakain ka eh. Karadain mo pa kaya. Tayon pa, Yung pa. Sit. Good. Pa-stay mo. Si mama kang dali. Isa kamot yun na nga ni nagluwi na. Okay. Paglayin mo. Sit. Stay. Sit. Kinamaski sa kamot mo na, di mo muna itaw. May nangagat. Tuyawon Stay. mo. Babe, sit. Iluwi na. Sit. Yan. Sit. Stay. Wait. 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 Ano nipon mo? Nag-sit di pa nga ne. Nag-sit ka muna. Up. Stay. No. Stay. Sit. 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 Sabihin mo lang, stay. Stay. Yan. Good. Stay lang. Stay, maski yan sa kamot mo, stay ka lang. Stay. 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 Wait. Stay. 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 Go. Kaman ka takabon ni kaan. Mga nanakab eh. Sirutakan. Yan sa lag. No more. Diba? Aman. Pangalan mo, ma? Here, come. Ito. Come. Stay. Sit. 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 Good. Da man ako adto kay mama. Come. Sit. Adto kay mama. Sit. Come. Sit. Sit. Ito nga isa hero pero misa lagi sa lagbalin Sit. natin meeting. Stay. Stay. Go. Daman.